Nyoe pembahasan berarti teumpat duek kedai kupi di Bireuen. Di Bireuen. Karena ramé daripada ngon geutanyoe nyang ka teuk meunetap di Bireuen, termasuk Teungku Akmal dari Tiro. Ni. Ha, lihat kamera. Tuh. Ni Teungku Fadil. Dan ni Teungku Iqbal, pencinta mancing. Insya Allah suatu saat kita akan main trip, main adventure. Ui, peugah aja. Nak macam kah, na subscribe lagi. Na subscribe, subscribe. Cuma watèe peugah nyan kah na jadi. Jeuet, Teungku. Menurut droeneuh berarti di Bireuen nyang paling mangat duek bak kedai kupi daerah teuh? Kedai likot lah nyan. Kopi Blang BBS Blang Bladeh. Oh, Kopi Blang BBS Blang Bladeh. Nyan berarti nyang paling mangat. Nyan alasan apa kan? Alasan yang pertama, ié murah. Tiga jih pakai inan. Karena awak dalam. Itu baik kamu kan terapan tu kan. Karena nyang mukat, nyang mukat. Nyang mukat karena awak dalam. Karena awak dalam. Karena tengok lempu-lempu jinoe guna ureueng dalam. Betul. Karena kesuksesan nyan lhèe macam lah. Salah saboh jih beuna. Beuna ureueng dalam. Beuna ureueng dalam. Glek-glok droeneuh. Bak droeneuh paling mangat duek di Bireuen bak kedai kupi pat? Bak lôn lagèe inan. Lagèe inoe. Pakon lagèe inoe? Karena inan lagèe inoe, lagèe inoe lagèe inan. Ya, aku tahu tempat yang pernah kamu kangenin. Tak, lagèe inoe. Lagèe inoe. Lagèe inoe. Ka, ya, ka. Lagèe inoe, lagèe inoe. Lagèe inoe, kadang mi lah, mi spesial lah. Lagèe inoe, ya, pernah, Pak Kakak. Ulèe gunong. Ulèe gunong, nyoe ulèe gunong. Dari gampông awak dah aku. Nyoe kangen ku. Putra aku mi ulèe gunong. Ulèe gunong. Malah anak ni kakak. Karena ada drop pun nan tetap ada yang putra pesan. Teh dingin. Teh hangat, kakak, teh hangat. Ya, nunggu. Meunyoe bak droeneuh berarti di Bireuen paling mangat duek bak kedai kupi pat? Bak lôn nyang utama Adamon. Adamon. Putra Adamon. Wah, wah. Pak. Yang ada di luar saya. Oh, Adam, Adam. Berarti Adamon lah. Karena kita yang ureueng agam tu Pak Adam ah. Berarti Pak Adam. Pakon Pak Adam mangat duek? Karena yang pertama dekat. Yang kedua, murah ié. Karena murah ié, kan ureueng muka ureueng dalam. Anjir, aku ureueng dalam droe ni. Anjir, tetap payah bagi. Tetap payah bagi. Piti-piti ya, oke. Ya, boleh, boleh, boleh. Di luar ngon, di dalam, enam.